November 2020, bicibbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bangladecór Ruáingga rifuzi kempottú Ruáingga musolman ókkolóre Malaysia loi zaibólla bóliyoré besakina gorédde, héçe dalali gorédde manúic beci issá Bangladecór Ruáingga rifuzir kempor manúic beci, en hoiyóre AP Newsor mazé leikké. AP Newsor mazé mamla yiánoré sáit goríyoré, tahkik goríyoré, sóiyi gorí leikké dé héçe Bangladecór Ruáingga rifuzir kempottú beci issá Ruáingga musolman ókkol besakina gorédde, dalali gorédde, Malaysia loi zadde híin Ruáingga rifuzir kempottú manúic ókkolé gorér en hoiyóre hítaye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. AP Newsor mazé leikké dé héçe Bangladecór mazé ziín niki manúic ókkol besakina goríbolla bóliyoré dalali gorédde manúic ókkol asé, hítara Malaysia zaibólla bóli manúic tuaibólla uggúa maincóre 550 thiañ dóre mace dholar diyoré hítara raikké en hoiyóre AP Newsor mazé leikké dé héçe héndilla hoiyé. Bangladecór Ruáingga rifuzir kempottú Muhámmod hoó dé híbaye héndilla dalal ókkolóre manúic ókkol tuai donor zoriya mace 550 thiañ dóre dholar híbare diyé en hoiyóre híbaye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bangladecór Ruáingga rifuzir kempottú manúic ókkolóre Malaysia loi zaibólla bóliyoré dalali gorédde héçe Thailandor Mossade zaáñs ókkolé satellite loiyóre direct contact goríyoré mobile gorí fare dé, telephone gorí fare dé, héndilla mobile ókkol estemal goríyoré ham ókkol híin gorér en hoiyóre AP Newsor mazé leikké dé héçe héndilla hoiyé. Bangladecór Ruáingga rifuzir kempottú manúic ókkol Malaysia loi zadde héçe dalali gorédde héçe bútore Bangladec héndilla Doin Eciyar kessú decór hókumotor uñsotokkar zimmadar ókkoló sáñt asé en hoiyóre AP Newsor mazé boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bangladecór Ruáingga rifuzir kempottú manúic ókkol neelaite ehón rifuzir kempo sairó dhákottú gíri féille, geidor mazé ziín niki zimmadar ókkol fore híinoré gúc diyoré manúic ókkol ané, héndilla gari loiyóre aníyoré ziín niki mas maitto zade, zal maitto zade but ókkol asé híinor mazé foóñsai de, but híinottú dhoóñr dhoóñr zaáñsor mazé loi zaiyóre foóñsai de en hoiyóre AP Newsor mazé leikké dé héçe héndilla hoiyé. Bangladecór hókumotor zimmadar ókkolé boyan goijjé dé héçe manúic Malaysia loi zadde híinoré bon goitté becá-becí mockil óiye en hoiyóre hítara boyan goijjé. Kiyólla en hoilé manúic tulédde but ókkol, zaáñs ókkol híinoré Bangladecór hókumotor torfóttu saitó gilé, cek goittó gilé mottor híin mas mare de but, zal mare de but de yián dehá za. Hétolla bóliyoré hítararé honó ekkán action loi no fare. Hétolla bóliyoré Bangladecóttu ziín niki manúic ókkol Malaysia but loiyóre loi zaibólla bóliyoré besakina gorér, iínoré bon goitté Bangladecór hókumotottúno becá-becí mockil óiye en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun héndilla boyan gorér. Arkan Stateor Minbia townor elakar Mingku Leng buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé COVID-19 biyaram soledde thaimor mazé manúic ókkol neela gola gorí no farer, ham hóros gorí no farer dé hétolla bóliyoré Bormar decór hókumotor torfóttun 740 lak thiañ diyé, 740 lak thiañ diyé dé híin farar ócoromiye faijja maincóre túra múra gorat gorí diyoré beci issá hítara hái féler en hoiyóre faijja manúic ókkolé hoór. Faijja manúic ókkolé mamla iínor babote rajdháni Naypyidaw mazé Bormar decór president, Bormar decór foreign minister Aung San Suu Kyi, Bormar decór mazé gúc hade mamla iínoré bon goré dé commission asé dé híbar éçe leimu goríyoré dorhás diyé en hoiyóre Minbiyattú faijja manúic ókkolé héndilla boyan gorér. Minbiya buli hoiyóre town asé dé híyanor elakar mazé Mingku Leng buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé 740 foijjonto family asé, 740 intonzu serang asé, 740 intonzu serang ola Bormar decór hókumotor torfóttun 740 lak thiañ diyé, 740 lak thiañ diyé dé hín 40 lak thiañ faijja manúic ókkolóre borat gorí diyoré, 700 lak thiañ hítara borat goríyoré hái félaiyé en hoiyóre faijja manúic ókkolé héndilla hoór. Farar ócoromiye 700 lak thiañ hái félaiyé dé mamla yiánor babote Bormar decór hókumotor torfóttun action loibolla bóliyoré Bormar decór president adde foreign minister ar héndilla Bormar decór gúc hade mamla iínoré action lode commission asé dé híbar éçe leimu goríyoré dorhás diyé dé en hoiyóre fara híyanottú manúic ókkolé héndilla boyan gorér. Farar ócoromiye aró kessú maincór sain ókkolóre nokoli banaiyóre hítararé thiañ diyé dé héndilla nokoli document ókkol toiyar goijjé, iínoré Bormar decór hókumotor torfóttu joldittú joldi action loibolla bóliyoré faijja maincé Bormar decór hókumotor éçe leimu goríyoré dorhás diyé dé en hoiyóre faijja manúic ókkolé boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Arkan State or mazé ehón decór bútoror mamela solonor zoriya, decór bútore larái fosad solonor zoriya Arkan State or mazé gura fuain beca beci morer ar héndilla gura fuain beca beci gáil ór en hoiyóre sára duniyar mazé gura fuaindor hókolla ham goré de UNICEF hoó de híbar torfóttu boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Arkan State or mazé ehón Mog bagi ar de military dormiyanor mazé larái soler de zaga ókkolor mazé Bormar decór hókumotor military ye maibum ókkol buwai giyói, maibum ókkol hín fúçi fúçiyóre gura fuain ókkol beca beci nuksan ór en hoiyóre UNICEF ottu boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Bormar decór agagura September or lóti cúru goríyóre ehón December or 15 tarík, 16 taríkor bútore 15 zon foijjonto gura fuain maibum fúçiyóre moijjé de héçe háliga Arkan State or mazé 13 zon moijjé en hoiyóre UNICEF ottu boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Bormar dec agagura miliyóre maibum fúçiyóre gura fuain 59 zon gáil óiye de héçe háliga Arkan State or mazé 34 zon gura fuain gáil óiye en hoiyóre UNICEF ottu boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Engor eleka Dhelli Cong buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé Mog bagi ar de military dormiyanor larái soler lotiyóre 40cán foijjonto farar mazé manúic solafira goittó no der, faní rasta ókkol bon gorí félaiyé. Fara hínor mazé beci sá manúic ókkol solafira goitté, taallukat goitté faní rasta loiyóre solafira gorá fore. Bormar decór hókumotor military torfóttu zaga hínor faní rasta ókkol bon gorí donor zoriya zaga hínor mazé hána faní, recen wagera ókkol foóñsai no farer de hétolla buliyóre manúic ókkol uaicca tiricca beca beci duk far. Héndilla dhoóñr manúic ókkol uaicca tiricca duk far de, héndilla gura fuain ókkol ó beca beci hána faní hái no fariyóre uaicca tiricca duk far. Ínoré sailé Bormar decór bútore beggúnottú aró Arkan State or mazé gura fuain Mog bagi ar de military dormiyanor laráir mazé beca beci morer ar beca beci nuksan ór, ínor babute UNICEF or torfóttun beca beci sinta zahir goijjé. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yíanor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube ar de Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, Facebook page oré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár fottí din házir ói faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.